เพื่อแค่เลยว่าส่วนใหญ่ประมาณนั้นก็รู้ว่านี่เดี๋ยวเราก็จะเอาไว้ส่วนเราเป็นนับเป็นสิ่งอย่างละเป็นนับเป็นสมุนอะไรว่าจะเป็นนับเป็นเสด็จไม่หมดเนาะคนนี้เราเว้ยที่ว่าเรามีแค่นั้นเนาะคนยังก็เดี๋ยวละเนาะคือมันจะฟีเราเกิดเสด็จมุทอกิริเนี่ยปกมาว่าอีเมนเนาะมีแค่นั้นเนาะคือมันจะฟีเราเกิดเสด็จมุทอกิริคือมันจะฟีเราเกิดเสด็จมุทอกิริมีแค่นั้นเนาะโอเคเลยตามาตะกร้าตัวนี้หมดเนาะยิ่งไปkasih kau pada kalau lo sesat ada kemasaya nah we ketek latihan le pagina klo minta lu nah we kalau malah keluar keluar malah kita blok kalau we itu mana ye keluar we no kalau kemasaya le ketek latihan le pagina klo we mida yema tabulong no ini oke nah kiknya we kemasaya we noคนนี้คำเล่าเนาะประเทศเราตาแจ็ควัดชื่อคนนี้บาสีก็มีที่โซ่ปากเตะกับครอบครัวกันมาเนาะโอเคประเดี๋ยวเนาะแกยังทำอีกต่อและที่นี่ยังน่าเชื่อละ What if there is no resurrection แต่ก็จะต้องมุ่งทางที่มีตัวบาดองเนาะ Easter is the greatest day of the entire year for Christiansคริสต์เธอเกี่ยมุนีนี่มันเนาะมีเวลามุนีโดก็จะนี่ละดอกนี่ญาติปุ๊แล้วพอคริสต์พูดที่พาวนี่เนาะ It is a celebration of all our hope in Christ Jesusมีเวลาจำมาแล้วก็พอแล้วประจำมุนละแล้วก็สักคริสต์พูดนี่เนาะ We think about and rejoice in all that resurrection means to us ประสมโมดอกประทับคุตโกละแต่คริสต์เธอต้องมุ่งทางที่มุนีเนี่ยมีจำเลยจะมีละปงหัวดีเลย But what if there had been no resurrection? Many say it's never happened. It's relatively easy to believe Jesus' death. After all, everyone dies in some way. But believing that the resurrection actually occurred is another matter. Resurrection means a person who was physically dead came back alive. แต่เวสต์ตัวมูชอเคสิดานี่มีเวเนาะพอจะกาละตัวมูชอมูดีกีเวดาละตัดตีแล้วเนาะคนนี่เนาะ Believing this requires faith and the power of the Holy Spirit. แล้วปกนาทาเวอีอวันนี่เนาะเป็นโลบาเวดาตัสุตานะดอตาโซตาเสียสุกมันนี่เนาะ Salvation requires belief in both the death and resurrection of Jesus. ตาอุกิขอกินหมออัลโลบาเวดาตัสุตานะและครีอาจารย์ตีดอตาเวสต์ตัวมูชอกินนี่เนาะ Our belief in the resurrection affects everything else we believe in. ปตาสุตานะและตาเวสต์ตัวมูชอกีอปุนีอุดอตาบากุบากาละปะเคละปะนาอติตพันนี่เนาะ Christianity stands or falls on the reality of the resurrection. พอคริปโพติดภาษาเธออุสุกละมิตรมีบาดอลปอกเวดาละแต่เวสต์ตัวมูชอกีอาจารย์นอปุนีเนาะ If there was no resurrection, how would it affect us? แต่เวสต์ตัวมูชอกีมิตรอุบาดอลเนาะอาจารย์บาช่วยเราพันนี่อุดีเลย If there was no resurrection, แต่เวสต์ตัวมูชอกีมิตรอุบาดอล if there was no resurrection, Christ was not raised. แต่เวสต์ตัวมูชอกีมิตรอุบาดอลนี่กษัตริย์นี่แต่เวสต์กิลตัติบา All Jesus taught about himself is false. แต่แค่ละกษัตริย์โซโลกว่าบาคาดออันกษัตริย์เวียกลุ่มนี้มีแต่ละกมานี่เนาะ He mentioned tear down the temple and in 3 days I will rebuild it. เอาไว้เตติเวดาละมาลบพอเวดาจังลุชีอีดอลเซสอตอปุนีอากบวทอกีเวดานี่เนาะ He said a seed is no good until it grows. กษัตริย์สิเวบุคลิจะเพลเมอุติรอนตาชอเวดานี้ตะกี้ละจันเนาะจะมีหัวอ่ะมีตุอุติบาเนาะตะกี้ละวันเนาะจะกาหัวละ
He taught many times he will rise again. အဝဲဆိုလို့ဒီပွာလာအဘလောလာဝကဂေဆက်တကီဝဒါလက်တတိနေနော် If there is no resurrection, Jesus is a fraud. တာဝဲဆက်တမှုချောကီမင်းတို့ဘာတော့မနော်ကစကရီမီဝဒါပါလို့ချဖို့ကြတယ်နော် If there was no resurrection, God doesn't have the power to resurrect it. တာဝဲဆက်တမှုချောကီမင်းတို့ဘာတော့ကဆိုင်ရနေတို့တော့ဆုမှုပါ Jesus claimed God could give him back life. ကစခရစ်စီတေဝဒါလာကဆိုင်ရကဟီကီအော်လာတမှုနေနော် If God doesn't have that power, what power does he have? ကဆိုင်ရမီတို့တော့တဆုတာကမောအီဘာတော့မီအောတော့တဆုတာကမောလည်းမနစ်မီလေ How can we believe anything if there is no resurrection? တာဝဲဆက်တမှုချောကီမီတို့ဘာတော့နော်တာလပနာအောနေတာလပနာအောကတေတီနေဝဒါမနစ်မီလေ The Bible is not true. ဒီဆိုစီနေတဲ့မီတာတော့ပါ If the Bible is wrong about the resurrection, how can we believe anything else? တာလလီဆိုစီတဲ့ဘာခါတော့တာဝဲဆက်တမှုချောကီနေမိကမာတော့ပန်ပပန်နာကီဝဒါမနစ်မီလေ If there was no resurrection, our preaching is empty. တာဝဲဆက်တမှုချောကီမီတို့ဘာတော့တာလပစီတဲ့လောတဖာနေကမီဝဒါတာကလောကလောနေနော် You are wasting your time coming here today. နေဟဲလာတော့ဖေးနေမီဝဒါနေမှာလောကလောတာစကတော့နော် There is nothing to gain here. တာလလကဒိုနေပါဖေးနေတော့နော်တူလား You are better off at home watching TV and doing something you like. ဒီမီလဟီတော့ကတော့မမှုတော့မှာရတာလည်းပါတာလည်းအဲ့လိုမှတမီမီမနော်အဂိတို့ဒီဟဲဝဒါဖေးနေနော် If there was no resurrection, your face is empty. တာဝဲဆက်တမှုချောကီမီတို့ဘာနေနော်ပချဆူချာနာနေမီချာပလောကလောနော် You are believing in a myth. လဆုနနာရာချာလာချတဲ့မှုနာဘူးနေနော် You have been deceived. လပါချလောနေနာနော် If there is no resurrection, we are liars against God. တာဝဲဆက်တမှုချောကီမီတို့ဘာတော့နော်ပမီပွာလောချပါခါတော့ယွာနေနော် We are saying God did something he didn't. ပတဲလာကစားရမှာချလာအဝဲတမဝဲဒီတဖာနေနော် We are not telling the truth. ပတဲတာမီချတော့ပါ If there is no resurrection, there is no hope for our loved one who has passed away. တာဝဲဆက်တမှုချောကီမီတို့ဘာတော့ပွာလပဲအေလာအတီတီဝရတဖာဝနေနော်ဂျမူလာတို့ပါ They live in vain. အဝဲတီအမှုတီဒါလာတကလောကလောဘူးနေနော် They live their lives for God for nothing. အဝဲတီအမှုတီလဲရွာအဝနေမီချလာဘူးတို့ပါ Their example to us was a waste. တာအမှုလာအဝဲတီအမှုယူတီပွာတီတဖာနေမီဒါတာခေါ်ပါ They die in vain. အဝဲတီနေတီလာတကလောကလောဘူးနေနော် They don't have eternal life. အဝဲတီတို့တော့တာအမှုလောချလောယူပါ We won't see them again. ပတချီပါကအဝဲတီလောပါ If there was no resurrection, there is no hope for us. တာဝဲဆက်တမှုချောကီမီတို့ဘာတော့မနော် No hope for us. ပတမ်ပတိုတော့တမူလာပါ No hope for forgiveness. တမူလာတို့လာတကပလာတကမောင်းပါ We will just die in our sin. ပကစီဒါလပတာတဲ့ပါခေါ်လော We live with no hope of peace and joy. ပိုအမွေးနာတာအမူလာအတူတော့တမူလာလာတမူတခုတော့တတူခုတခုပူလာ No hope for anything after death. ပစီဝီယာလောခိနီနော်တမူလာတို့နော်တမီပါ Death is the end. တတိနေမိတာကတဲ့ဒီလိုပေါ်နေနော် No reunions with family or friends. တမူလာတို့စကလာပကင်းချီလိုပတာတော့ပိုကပိုမီတော့တော့ပူတော့ဝဲပါလပဲအေအော်ဒီတဖာနေပါ But wait, ပါစဒနာကီခေါ် there was a resurrection. ကစပါစဒနာကီမနာတာကဆက်သူမှုထောက်ကိနေဝဲတယ်နော် Amen? Amen? Jesus has risen. ကစခရစ်ဆက်သူမှုထောက်ကိဝဲတယ်နော် He was seen. ဘာတာချီအော Peter saw him. စောပီတူချီအော The disciples saw him. အပွားတမဖို့ဒီတဖာချီစီကော 500 people saw him at one time. ပွာဝငုံရကရနေချီအောတော့ James saw him. စောရကိုချီအော Paul saw him. တော့စောပေါ်လူချီစီကောနေနော် God does have all power. ကစရနေအိုတော့ဆူတော့မခဲလာ God can give life to the dead. ယူအဟီတမူလပတိတဖာနေတေဝရနေနော် We can be sure of our God. ပမလောတီလောဆက်ကိဝဒါပတာဘာခါတော့ယူအနေတေဝရနေနော် He is all powerful. အဝဲအိုတော့ဆူတော့မခဲလာ He is
God Almighty. အဝဲမီလာလာခုကညောတူတက The Bible is true. ဒီစောစီနေမြေရာတာမီတာတော် The နော် Bible can be trusted. ဒီစောစီနေပနာအသိဝဲတာနေ It is true from Genesis to Revelation. ဒီစောစီမြေရာတာမီတော့စားချဝဲတာလေလီမရှိတူဝဲတာလေလောဖာနေနော် The word of the resurrection is true. တာကတိုလာမြေရာတာဝဲစတဲ့မှုချောက်ကင်းနေတော်လို့ဝဲစီကောနေနော် We proclaim a living Savior. ပတေဖလာဒူဟုချောတာလောကစားလေအမှုဝဲတကနေနော် Jesus is alive today. တနည်းကစားခုမှုဝဲတာနေနော် Amen? He conquered death forever. အဝဲမန်နေရာတာတီအဆူဆူခါ He did break the chains of sin and death. အဝဲမထော်တဲ့ဝဲရာတာတဲ့ပါတော့တာတီအပလီအတကောနေနော် We proclaim eternal life. ပတေဖလာတာအမှုလောဆူလောထော်နေနော် There is eternal life. တာအမှုလောဆူလောထော်နေဝဲတာနေနော် Jesus was the first fruits of the death. ကစားခရီးမြေဝဲတာပါတီတဖာအတတာဆူနေနော် Your faith has an anchor. လက်ချဆူတာနာနေအိုတော့အနော်တကင်းနေနော် You can believe with confidence. နနာတာလဲတာကတာကလဘူးစေဝဲတာနေနော် Jesus is everything he says. ယေရှုမေတာခဲလဒီအစီဝဲအတုန်နေနော် We have the truth that can be changed. ပိုအိုတော့တာမေတာတော်လဲအစောတလဲအသာတတိဝနေနော် We have forgiveness of sins. ပိုအိုတော့တာပလာတာကမာလဲတာတဲ့ပါဝနေနော် We don't have to die in our sins. တလုံးလဲပစီလဲပတာတဲ့ပါဘူးပါ We can have peace with God. ပိုအိုတော့တာခုတာဖိုတော့ရစေဝဲတာနေနော် Our loved ones who have died in Christ have their hope fulfilled. ပွာလဲပဲအော်လဲအတိတီဝဲလဲခရီးဘူးတဖန်နေနော်အတမူလာနေလက်ချောဖွဲချောဝဲတာနေနော် They have met the person they believe. အဝဲတေချီလတာတော့ပွာလဲအနာဝဲတကလီနေနော် They have seen Jesus Christ. အဝဲတေချီပါရကစခီ They have touched and hugged the Savior. အဝဲတေနေပလဘာတော့ဖောက်ခုပါဝဲတာအတဥခဆာလီနေနော် We have an assured home. ပိုအိုတော့တမူလာရကောလီနေနော် We are assured of our faith in Jesus. ပိုအိုတော့တနာလဲကစခရီးဘူးနေနော် Jesus is everything he said he is. ကစခရီးနေအမီဝဲတာခဲလဒီအစီတီဝဲကိုနေနော် We do have everything he tells us we have. ကစခရီးမီဝဲတာခဲလဒီအစီတီဝဲကိုနေနော် We are sure of eternity with Jesus Christ. ပိုအိုတော့တလောချူလောယိုလောချီလောဆဲလပကစခရီးဘူးနေနော် Jesus broke the power of death for us. ကစခရီးမဟာဝကဝဲတာတီအဆုကမောလပုံဝနေနော် We will live forever. ပကိုမူကလောဆလောထောနော် Our permanent home is in heaven. ပိုအိုတော့ဘီလောချူလောယိုလမှုခလော We can go forward in life with confidence. ပဒါလဲဆုညာလက်ထနာနေလောအသာဘူးနေသိဝဲတာနေနော် And therefore, လန်အမညာ don't let Easter Sunday be just another. No. Let Easter Sunday be a reminder of you that in the resurrection you have all the promise of God. Black Cree reset the Mutoki Amutini Imono. Do they not talk about the reset the Mutoki Abune, but Odo Yata Erlot the Panilon. Let this Sunday be a time of praise and worship to the one who conquered death for all of us and sits on the throne today. Black Cree reset the Mutoki Amutini Ino. Mr. Dollar, Tassi Topadra, Dota Butobato Yuala, Amanda Tathila Boy Keller Award, Tagala Usin Nola, and Lopusu and Me, Kegani in it game. Ako ni no, situ terkolong kita salah, ina ada perkembangan di kantor mimi, namun yang suya kalau kita harus berkon dengan lagi.